Spiriti potenti, vi invochiamo, vegliate su noi che stanotte balliamo Volti alla luna, alta la fronte, danzano le streghe di Gabri Ponte Gicciuzzo, anche nel giornale c'è scritto che in questo cimitero, ma se no ho avuto paura Andiamo a vedere Gicciuzzo, ma... Speriamo che trovo l'uscita, addio, vado vado senza paura, ma... Mamma mia, di dove si prende, la luchita, mamma mia, mamma mia, mamma mia, si è andata la lucha, mamma mia Mamma mia, spapa, noti, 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 non staramo Petra èAdanzano, scapa è Capra Mi c'è che m'amma Non, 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 non Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh è l'uacchia mazza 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 e' l'uacchia e' l'uacchia e' l'uacchia Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.